fall turns to winter and winter turns to spring. It's that fast season, you know, it goes for everything. Clouds turn to rain and it just might snow. Gotta take a lap from Mother Nature if you'll do, you'll know. Isn't it really good? All is up to you. A man, a boy, bad, and girls, a woman too. Get it's the lessons from Mother Nature. If you do, you'll know. Well, it's time to change. You have to be your age. Move your heart, so what you gotta be. Sha la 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 la